Tur honor i gloria na Señor, aleluya. Recibi gloria, recibi honra awenochi, o mi Dios. Nos ta halsa bo i nos ta bendiciona bo nomber santo, o mi Rey. Boso ta digno di tur alabansa i adoracion. Nos ta yama bo danki, Señor, un biaha mas cu nos por bini den bo presencia. Ta yama bo danki, Señor. Nos corazonnan ta yena cu gratitud y pa esey nos ta hopi agradecido, o mi Dios. Awe nochi, Señor, permiti cu mi lipnan ta papia e locual cu abo a pone den mi corazon, pa asina nos por toca bidanan, transforma almanan y nos por planta simianan den curasonnan fértil. Nos ta yama bo danki pa e palabra di awe nochi. Nos ta pidi bo, Señor, den nomber di Cristo Jesus, pa kada persona ku pasa den e live aki lo wòrdu bendishoná pa medio di e palabranan aki. Nos ta yama bo danki, nos ta gradisí bo den e poderoso nòmber di Cristo Jesus, sota di e Reino ta tur poder i gloria den eternidat. Aleluya. Anochi i Dios bendishoná bo. Welcome. Bon bini. Bon bini awenochi den e live kaminda nos ta bini huntu pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Awenochi, un biaha mas nos ta akinan pa nos por kompartí e palabra, pa nos por enkurashá otro den e kaminata ku Kristu Hesus i asina nos tur huntu por keda krese den nos fe, pa nos por sa e bèrdat i kana den esaki i pa nos skohe tur dia di nobo pa nos por biba ku kurashi pa Dios. Bon bini riba e live. Awenochi e tópiko ta obedensia. Obediensia ta e título di awenochi den kual nos lo toka bíblikamente kiko obediensia ta i kiko esaki ta representá den nos relashon ku Dios. Bonochi Tanya, Dios bendishoná bo. Welcome un biaha mas den e live. Awe ta djarason, anto nos ta spera den nòmber di Cristo Hesus ku e palabra di awe tambe lo ta di bendishon pa kada un di boso ku ta bini den e live pa kompartí i ya enkurashá mi tambe den mi kaminata ku Dios. Awe nochi mi a bisa kaba e tópiko ta obediensia. Nos ta papia un tiki tokante di obediensia, kiko esei ta nifiká pa nos bida diario, pa nos kaminata ku Kristu Hesus i asina tambe kiko e ta nifiká den e boluntat di Dios òf e boluntat di Dios pa ku nos bida. Amen. P'esei ora ei, kiko ta obediensia? Obediensia eigentlik ta un konvikshon fiho. Un konvikshon ta un konvikshon ku bo tin i ku bo ta skohe pa hasi lokual ku a wòrdu bisá na bo òf hasi lokual a wòrdu mandá na bo òf hasi lokual a wòrdu puntrá di bo. Oke? Awor, nos ta sali direktamente ku nos promé versíkulo ku ta na un Samuel diesinku, versíkulo bintidos, un Samuel kapítulo diesinku, versíkulo bintidos, un Samuel kapítulo diesinku, versíkulo bintidos. Akinan Samuel ta papiando ku Saulo, e rei. Tanto e ta bisa na bintidos e ta bisa, E ora ei Samuel a bis'é, Sakrifisionan ta mes agradabel den bista di señor ku obediensia na su palabra? Nò! Nò! Ku uitroepteken. Obediensia bal mas ku sakrifisio, i skucha bal mas ku sebu di karné. Amen. Mi ta bolbe ripití, e ta, Samuel ta, e ta bis'é, ta bisa e rei e ora ei, Sakrifisionan Ta mes agradabel den bista di Señor ku obediensia na Su palabra? No. Obediensia bal mas ku sakrifisio, i skucha bal mas ku sebu di karné. Den e tempu ei sebu di karné tabata algu ku tabata bal hopi. Pero e ta bisa ku obediensia na Dios su palabra ta bal mas ku sakrifisio. Awor, obediensia komo un prinsipio bíbliko e ta mustra nos ku pa Dios ta bal mas si nos obedesé su mandamentunan i skucha di dje ku kualke ofrenda òf sakrifisio ku nos ta hasi. Mi por duna komo ehèmpel e ora ei, Laga nos bisa, Bo ta lanta tur dia pa bo hasi orashon. Tur anochi promé ku bo drumi bo ta hasi orashon. Bo ta bai iglesia tur djadumingu sin falta. Bo ta na tempu tur dia, tur djadumingu. Bo ta dun mei ku tur kos na iglesia, pero eigenlijk den bo kurason bo no ta praktikando bo fe. Òf nan nos bisa den skondí bo ta hasi lo kontrali ku eigenlijk e palabra ta bisa bo. Por ehèmpel, bo no ta, ya, bo ta bo ta biba un dòbel bida, nan nos bisa asina. Òf Señor a duna bo un opdracht anto bo no a hasié òf bo no ke hasié, òf bo ta buskando smusha pa hasié. Dus eigenlijk, loke ku Señor ta bisa kinan, pasobra bo ta sakrifiká tur djadumingu, bo por bai fiesta tambe, bo por bai beach tambe, pero bo ta bai laman, bo bo no ta bai laman, bo ta bai iglesia. Anto mehinta bo por drumi largu, pero no, bo ta lanta pa bo hasi orashon. Anto anochi, promé ku bo drumi tambe bo por drumi mas trempan, pero no, bo ta bai lesa bo Beibel. Tambe bo ta hasi tur e kosnan ku nan nos bisa religiosamente bo ta kumpli ku lokual ta expected di bo. Bo ta kumpli ku bo ta bo ta buska komunion ku Dios, bo ta lesa bo Beibel, pero den bo kurason bo no ta kere, bo fe ta chikitu. Òf bo ta hasi parti di e kosnan so, kosnan ku ta kumbiní bo so bo ta hasi. Anto hopi di e kosnan ku mi a menshoná tambe tin bia ta pa bista di hende. Ke men, pa bista di hende bo ta bai tur djadumingu iglesia, pero den skondí, den bo momentu ku ta abo so ku Dios, bo no ta íntegro, òf bo ta gaña, òf bo ta lanta falsu testimonio, òf bo ta hòrta, òf kalke un kos ku men bo ta sakrifiká tur e tempu pa bo bai misa, pa bo lanta mainta, pa bo lesa bo Beibel, pero tòg un kaminda den bo mes bo no ta kumpliendo manera mester ta. Anto esei e ora ei ta e prinsipio akinan kaminda Samuel ta bisa Saul, e rei, No, ki bo ta pensa? Bo bai, bo por, bo por sakrifiká mil karné tur dia, pero si bo no ta kumpli ku e mandamentunan di Dios, bo no ta hasi lokual ku Dios ta rekerí di bo, bo no ta, bo no ta kana aliniá ku Dios su boluntat, anto e ora ei bo no ta bon bezig. Ke men, Señor eigentlik ta despresiá tur e sakrifisionan ei. Bo ta bota mi pensa un tiki tambe riba Kain ku Abel. Esun a bini ku fruta, e otro a bini ku un bestia. Tur dos a hasi un sakrifisio, pero e Señor a tuma unu i el a despresiá e otro. Awor, achteraf bo ta bin realisá ku Señor no a despresiá e sakrifisio riba su mes. Ke men, no ta tin nada kontra di e sakrifisio ku esun a trese ku ta e bestia. Nan nos bisa esun su fruta, ku esun su bestia, niun di dos no tabata fout. E sakrifisio no tabata fout. Loke tabata fout tabata e kurason patras di e sakrifisio. Pasó, al final, esun ruman a rabia i dal e otro ruman mata. Ke men feijinnan Señor a mir'é ku e sakrifisio a bini, sí, pero e obediensia, e amor, e lokual ku eigenlijk Dios ke, e profundidat, e kurason no tabata tei. E no tabata patras di e sakrifisio. Anto e ora ei, e nochi, Tante Betty, Dios bendishoná bo. Welkom. Sí, e ora ei bo ta bin realisá ku bèrdat Obediensia ta bal mas ku sakrifisio. Pasobra nan tur dos a bin ku nan sakrifisio. Tur dos a bin, tur dos a duna e sakrifisio. Pero Señor a risibí un, anto e otro no. Anto ora bo ta bin realisá ku no, no ta e sakrifisio ta ta e problema, ta ta e kurason. Pasobra un otro un hende ku un kurason sinsero, ku ta obedesé Dios, kana den su boluntat, kumpli ku su palabra, ta bin sakrifiká e mesun kos, por ehèmpel, anto Dios ta asept'é. Te no ta e sakrifisio ta e problema, ta e kurason patras di e sakrifisio, e lokual ku bo a bin ofresé e sakrifisio kuné, kaminda bo kurason ta posishoná. Esei ta e lokual ku Dios ke di nos. Awor, awe nochi nos papia di obediensia. Anto, pa ami obediensia ta enfatisá ku bo ta willing pa someté na Dios di kurason. Bo ta willing na someté na Dios di kurason. Dikon? Paso, atrobe, mi por duna un ehèmpel riba mi mes, paso na nos bisa ku atrobe nos ta transparente riba e kanal aki, anto mi ke pa boso sa ku mi no ta sinta kinan anto un weròl di ta santu ni holier than thou. Loke ku mi ke pa bosan sa ta ku un hende real ku ta biba su bida realmente pa Dios tambe ta struggle. Awor, ami komo ehèmpel. Señor bisa mi, Señor a bisa mi, Vanessa, kuminsá bai live riba TikTok pa bo papia di e palabra. E promé dia mi ta tabane, Ami riba live papia di palabra, kiko mi ta bai papia? Awor, supongamos ku mi no a subi riba live. A tarda un siman, a tarda dos siman, mi ta bini, Señor, mi ta bai live si. Pero otro siman, otro siman mi ta bai live, mi ta wak, mi ta bai research promé, mi ta bai lesa un par di buki, mi ta bai wak TikTok, mi ta bai wak YouTube, mi ta bai wak tur e kos ei promé ku mi bai live pa mi wak sigur si mi por hasi e koi, anto mi ta bai. Anto djes pei dos siman, tres siman, mi a bai live. Pero mi no a obedesé mesora. Kisas e momentum ku mi ta tin n'e momento ku Señor di bai live awoki a pasa. Kisas e grupo di hende ku ta bosonan mes lo no a ni subi live riba e dia ei por ta pa mira mi, pa nos konektá, pa nos papia, pa nos krese huntu den fe. Ke men eigenlijk Mi por a hasi tur e research i sakrifiká tur e tempu por ta drumi tres dia te tres ora di madrugá na muri papia djis wak yendo research video kon nan ta hasié kiko tiktok ta tur e kon ai sin bai live. Awor si boso mira mi promé video ku e video aki esei si ta un diferensha hopi grandi paso e dia ku nos a bai live ei nos a letterlijk Ami ku mi kasá, nos a buta un telefòn, nos no tin ni lus segun mi. Nos a homa kuminsá papia, nos a manera, ok, bon a koe koe TikTok aki ta funshoná. Paso Dios di bai live, dus m'a gewoon letterlijk pone mi telefòn anto kuminsá papia. Esei ta obediensia. Awor, ku un kurason willing pa someté na Dios paso mi no tabata sa kiko e plan ta. Despues di esei mi ta kòrda Señor a bisa mi ban live dieskuater dia. Despues di esei nos a bai live segun mi konsekutivamente kuater siman, tur dia. Anto for di e dia ei a te ku awe mi ta bai yendo live tur djaluna, tur djarason i tur djasabra. Anto aki aya extra dianan si esei ta nesesario. Spiritu Santu bisa ok bon ban live awe. Pero esei ta obediensia. Ta willing na someté na Dios di kurason. Anto, ku fe, sin mira, mi no tabata sa kiko e resultado lo tabata, pero mi a kere Señor di bai live. Awor ata mi kita sinta papia ku bo. Tur djaluna, tur djarason i tur djasabra. Anto mi a pensa ku manera, ok, tema pa papia tambe ta kaba, pasobra ta kuantu ku un hende por papia tantu asina? Pero tur dia ku mi bai live sin falta Dios ta inspirá mi, Spiritu Santu ta inspirá mi kiko ta e palabra ku mi ta bai trese e dia ei. Anto tin bia mi ta prepará fe mainta, mi ta lanta Spiritu Santu bisa mi awe nos ta papia tal kos. Anto tin bia Mi ta manda e Señor yuda mane awe, si mi por duna un ehèmpel, mi ta traha full time. Tur dia mi ta traha full time, awe mi ta tin extra ora mi a traha te lat pasobra nos tin un proyekto yada yada yada, mi ker sa mi a sera mi laptop mitad di shete. Asina druk henter dia mi a skucha alabansa, mi ta papia ku Señor si pero mi no hay inspirashon. Ora mi kai sinta kinan mi di, mi di ku mi ta sa awor ki ta di bai live numa, Spiritu Santu ta guia nos. Despues di un momento mi ta mane, oh ok, si si bo ke papia Spiritu Santu, pats bum nos a skibi e, nan nos bisa e script pa awe nochi. Pero esei ta obediencia. Konfia siegamente, kere sin mira, ku fe, i willing pa someté di kurason na Dios, konfiando ku su plan pa bo bida ta unu ku un futuro ku speransa pa kosnan bon so pa bo. Ke men, Señor no ke nada malu pa bo. Anto ei si bo ta sometiendo bo mes na Dios su boluntat, bo ta kanando i bo ta obedesiendo Dios su mandamentunan, bo ta kana aliniá ku e boluntat di Dios. Anto bo ta respetá Dios, bo ta tin komunion ku Dios. Ke men, Señor no ke nada malu pa bo. Ke men, abo e úniko kos ku ta keda bo ta di obedesé. Awor mi ta bolbe bisa, mi ta papiando ku mi mes. Mi ta tresiendo e palabra akinan pa nos tur por krese huntu, pero mi ta papiando ku mi mes. E dianan aki Señor ta bisando mi, Vanessa, di ke bo bo hasi algu? Anto ami tur dia ora mi kòrda ku Señor a bisa mi bèstia ku mi ta bisa, Señor yuda mi. Pero obediensia, nos tin ku kaba den obediensia. No Vanessa, bo tin ku obedesé, tin un kurason willing pa someté na Dios su boluntat i dal stapnan den fe, keriendo sin mira. Amen. Bo seri awe nochi, bo a bisa hopi largu pero bisa bo mes, bo nomber, obediencia ta willing pa somete di curason na Dios cu su boluntad y dal stapnan den fe keriendo sin mira. Amen. Ok, pues e ora ey obediencia ta enfatisa E echo ku bo ta willing pa someté na Dios di kurason, anto ku bo por hasi tur tipo di kos religiosamente ku eigentlik no ta e lokual ku Señor ke di bo. Señor no ke pa bo religiosamente hasi kosnan sin ku bo kurason ta someté profundamente na dje, sin ku bo ta kumpli koutelosamente ku e mandamentunan. Dus, obediensia ta demostrá nos amor i konfiansa den Dios. Obediensia ta demostrá nos amor i konfiansa den Dios. Obediensia eigenlijk ta e evidensia ku bo tin un konekshon profundo ku Dios. Anto ora ku Señor papia, dor abo ta move. Bo ta move den fe. Bo ta konfia. Ay, Señor, yuda mi. Asina. Ok, amen. Dus e ora ei, obediencia ta locual cu bo ta haci. Bo ta dal e stapnan den fe. Señor ta papia cu mi. Aleluya. Tur honor y gloria na Señor. Dios yuda mi. Amen. Mi casá ta bai hari mi pasobra mi ta hari plus yora e dianan aki pareu. Gloria na Dios. Amen. Dami bin bek. Obediencia ta dal e stapnan den fe. Amen. Ta evidencia cu bo ta willing na somete na Dios su boluntad. Gloria na Dios. Pasá no hari mi, bon? Amen, amen, amen. Gloria na Dios. Bo manso mi ta mira. Aha. Bon, dus e ora ei, amen, Tanya ta bisa amen. Señor su amor ta grandi, mi por san amen tanto Betty. Sí, awe, awe e palabra ta pa konvensé mi mes. Gloria na Dios, aleluya. Sí. Ah. Sí, awe mi ta evangelisá mi mes. Se bai di gloria na Dios. Awe evangelisashon ta pa Vanessa. Mi tambe ta wòrdu bendishoná. Sí. Gloria na Dios. Ok, obediensia no por wòrdu supstituí ku nos mes boluntat òf e lokual pa Betty tambe. Amèn. Obediensia no por wòrdu supstituí ku nos boluntat òf nos vershon di e opdracht. Ki men, si Señor a bisa bo, mi ta duna ehèmpel aki hopi, Vanessa, bai papia ku e hende ei. Anto abo ta pensa, kon ku bai bisa e shon ei? Oye, abo tin un fon yega bisa bon tardi, kon ta bai, wèlkòm, òf hallo, sa? Goedemorgen, nos ta na Hulanda aki. Bo tin gewoon obedesé. Señor a manda bo, Señor a bisa bo, El a pone e opdracht riba bo kurason, Spiritu Santu a bisa bo un bia, dos bia, tres bia. Obedesé. Kana den e boluntat di Dios, obedesé i konfia Dios. Konfia Dios ku henter bo kurason. Obediensia ta demostrá nos amor i konfiansa den Dios. Amen. Amen. Obediencia completo no djis loke nos ke hasi of ta cumbini nos. Tin bia, mane ami, esey ta un tiki terco den dje. Sí, tanto Betty, nos ta dos. Mi no ta desobedece, mi tin obediencia, ora mi cabe bisa koki mi ta bisa un otro cos, mi tin obediencia di ley. Pero obediencia di ley ta desobediencia. Entonces e ora ey Vanessa bo a tende? Vanessa, bo a tende? Ok. Obediencia di ley ta desobediencia. Ke men obedece mesora, sin duda, sin miedu, confiando Dios cu henter bo curason, sometiendo na su boluntad. Amen. Pero si, asina e ora ey. Nos tin ku bisa ku obediensia ta bini for di un kurason ku ta aliniá ku Dios su boluntat. Obediensia ta bini for di un kurason ku ke ta aliniá kompletamente ku Dios su boluntat. Pues, ora ku Señor bisa bo, Hey, go do that, abo ta bisa, Yes, sir, anto bo ta hasi. Amen? Ok. Pues e ora ei, ora ku bo ta Kanando den obediencia bo lo bin mira ku unu Señor mes ta provee tur kos. Si ta un opdracht El a manda bo bai hasi, E mes lo provee. Si Señor a manda bo bai papia ku e hende, E mes ta provee e palabranan. Spiritu Santu ta inspira bo. Tin bia e hende ta bira bisa bo algu ku e ora ei mesora bo ta bin komprende pa ki motibu Señor a manda bo bai papia ku e persona. Anto asina Kontinuamente dor di tin komunion ku Dios, dor di ta buska Dios konstantemente, dor di ta lesa bo Palabra, skucha alabansa, bo ta bira mas atento na Dios su bos. Awor, nos Tata den shelu is kinda funny like that. Dikon? Pasobra hopi bia e ta bisa bo tambe e opdracht kla. Bisa bo, bai papia ku hende. Anto yori bo ta para einan ta papiando ku hende. Bon nochi Sheina, Dios bendiciona bo. Welcome. Bo ta para para Aha, hopi bia no ta duna nos detayes, e ta djis bisa nos, hey, cumpli, esaki ta e opdracht, bai hacié. Anto yori abo obedientemente tin cu lanta y bai obedecé. Anto nos a cuminsa cu e prome versiculo cu ta bisa, Obediencia ta Obediencia ta bal mas ku sakrifisio. Tori nos a amplia un tiki kaminda nos a bin papia ku ora ku bo ta obede ora bo ta obedesé bo tin ku obedesé di kurason. Anto mi a bisa tambe. Mi a bisa tambe, mi a bisa tambe. Sí? Ok. Aha. E, si mi ta bisa obediencia ta bal mas ku sakrifisio. Dikon? Pasó hopi bia nos ta purba òf nos ta hasi hopi kos ku ta eigenlijk no nesesariamente lokual Dios ke pa nos hasi. Mi a duna komo ehèmpel den prinsipio ku tin hende por ehèmpel ta bai tur djadumingu nan ta bai iglesia, nan ta bai bijbelstudie, nan ta nan ta lanta mainta hasi orashon, nan ta lesa nan bijbel, pero nan kurason no ta den e kos. Anto mi a bisa ku bo mes pa bo ta obedesido bo mester ta alineá ku Dios su boluntat. Bo mester tin un kurason ku ta willing na someté na Dios i na su boluntat. Anto ku bo mester ta un persona ku ta dal stap den fe i ku bo ta hasi kosnan dor di kere sin mira. Awor, hopi hende ta bai iglesia, nan ta hasi tur e kos ei, pero e stapnan ei di obediensia, di kere sin mira, di di someté nan kurason na Dios, eseinan nan no ta dal. Anto e ora nan ta hasi tur e sakrifisionan di bai tur djadumingu misa, bisti un paña nechi, sali bai iglesia. Nan por bai laman tambe. Ke men esei ta e ehèmpel ku mi ke duna. Bo ta hasi e sakrifisio pero si bo kurason no ta na lugá, bo kurason no ta someté kompletamente na Dios i bo ta kere sin mira, bo ta bo ta dal stap den fe, anto ora Señor bisa bo, hey, go do that, anto abo no ta hasié, e ora ei bo sakrifisionan ta en bano. Amen. Awor mi a duna ehèmpel di Kain ku Abel, anto mi a bisa ku un tur dos a hasi sakrifisio, unu a trese fruta e otro a trese un bestia, anto Señor a rechasá un di e sakrifisionan. Awor, awoki ku mi tin un tiki mas konosementu di e palabra, mi a bin realisá ku no ta e sakrifisio Dios a rechasá. Señor a rechasá e kurason ku tabata patras di e sakrifisio. Ke men si e sakrifisionan tabata omgekeerd, esun a duna e bestia e otro a duna e fruta, e lo a wòrdu rechasá tòg, pasó esun su kurason no tabata na e lugá korekto. Anto nos a mira esei den e evidensia ku ora Señor a rechasá su sakrifisio. En bes di e bai bèk serka Señor bisa, Señor, ki mi a hasi robes? Yuda mi, drecha mi, transformá mi, el a rabia i mata su ruman. E ora ei, outomátikamente bo ta bin realisá ku bèrdat su kurason no tabata korekto, pasó el a tuma e rechaso asina drástiko ku el a mata su ruman. Anto e ora bo ta bin realisá dikon e Palabra ta bisa nos ku obediensia bal mas ku sakrifisio. Pasobra bo kurason mester ta den e lugá korekto na momentu ku bo ta hasi e sakrifisionan. Anto si bo sakrifisio, bo por sakrifiká mil lamchi, pero bo kurason no ta na lugá, anto e ora ei bo a hasi e sakrifisio en bano. Paso bo no a gana nada dor di sacrifica e mil lamchinan. Ke men ba mata e mil lamchinan por nada. Bo no, e no a bal nada den bista di Dios. Men dus e ora ei nos ta sigui, nos ta bai na Juan capítulo dieskuater versículo diesinku. Juan capítulo dieskuater versículo diesinku. Juan dieskuater diesinku. Juan dieskuater diesinku ta bisa, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Awor, warda e mandamentunan, obedesé e mandamentunan, kumpli ku e mandamentunan. Des esei ta obedensia. Pasobra e mandamentunan t'ei i abo tin ku kumpli ku nan koutelosamente. Anto dor di kumpli ku nan, unu, bo ta mustra Señor ku bo ta stim'é, pero bo ta stim'é i esei ta e motibu pakiko bo ta kumpli ku e mandamentunan. Amen. Dus obediensia, m'a bisa awor, ta demostrá nos amor i konfiansa den Dios. Paso si nos no tabata stima Dios i nos no tabata konfia Dios, nos nos no ta kumpli ku e mandamentunan. Pero pa motibu ku nos stima Dios i pa motibu ku nos ta konfia ku su palabra ta bèrdat, e ta sí i amèn, anto pa esei nos ta kumpli ku su mandamentunan. Anto e ta bisa nos, si nos ta stim'é nos ta kumpli ku su mandamentunan, i ke men di tur dos banda e honor i gloria ta pa Dios, pasobra nos ta stima Dios i nos ta kumpli ku su mandamentunan, i pa motibu ku nos ta stima Dios, nos ta kumpli ku su mandamentunan. Mi ta spera ke ta duidelijk. Pues Señor, i di tur manera, kumpli ku e mandamentunan ta na honor i gloria di Dios. Amen. Pues Señor, esei tabata Juan dieskuater, diesinku. Juan dieskuater, versíkulo diesinku. Awor nos ta bai na Deuteronomionan bintiocho, versíkulo unu. Deuteronomionan, ah, Deuteronomio 28, versíkulo 1. Ah, Deuteronomio 28, versíkulo 1. Ta bisa, Tende bon di Señor, boso Dios, i kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan ku mi ta duna boso awe. E ora ei, Señor, boso Dios, lo alsa boso riba tur nashon na mundu. Anto mi ta gis agregá dos pa bo sa dikon Señor ta bisa bo tende bon di Señor. Tur e siguiente bendishonnan lo baha riba boso si boso tende bon di dje. Herman, na Deuteronomio 28 unu e ta bisa nos tende bon di Señor, nos Dios, i kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan. P'esei mi ta bisa semper pa nos kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan. Sí, pero kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan ku e ta duna nos. Anto e ora ei Señor nos Dios lo alsa nos. Anto e ta e ta sigui bisa, Tur e siguiente bendishonnan lo baha riba nos si nos tene bon di dje. Anto e tin un lista di bendishon. Nos a nos a hasi un seshon kompletamente pa Deuteronomio 28 pasobra mi a haña esei asina bunita. Señor ta bisa nos pa nos tende bon di dje. Anto ora ku bo ta papia komo mayor, ora bo ta bisa bo yu, Ey, bo tin ku hasi loke mi ta bisa bo, bo tin ku tende bon ki mi ta bisa bo, òf tende di mi. Te mesun kos, Señor ta bisa nos, E ta nos Tata Selestial, E ta bisa nos, Hey, Mi ta bisando bo tende di mi. Mi sa ki mi ta bisa bo ta. Ha? Anto e ora abo ta skucha, obedesé i kumpli kuidadosamente ku su mandamentunan. Amèn. Dus e ora ei na Deuteronomio 28, unu nos ta mira ku Señor ta mustra nos ku nos mester obedesé i kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan. Tende bon di Señor, obedesé Señor. Amèn. E ora ei nos ta bai na e ora ei nos ta bai na Hakobo unu bintidos, Hakobo unu bintidos, anto pa e hendenan ku tin Beibel Santu e ta Santiago unu bintidos. Aha, Hakobo unu bintidos, anto pa esnan ku tin Beibel Santu e ta Santiago unu bintidos. Hakobo unu bintidos ta bisa lo siguiente, No gaña boso mes i kere ku djis skucha Palabra di Dios ta sufisiente. Sea hende ku ta pone e mensahe den práktika. Mi ta bolbe ripití, Hakobo unu bintidos ta bisa, No gaña boso mes i kere ku djis skucha Palabra di Dios ta sufisiente. Sea hende ku ta pone e mensahe den práktika. E ora ei, akinan na Hakobo unu bintidos, Señor ta bisa nos ku skucha e palabra so no ta sufisiente. Nos mester ponele den práktika tambe. Anto e ora ei nos ta bai bèk na Deuteronomio 28 unu ku ta bisa. Kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan. Dus no djis skucha nan, no djis wak nan, no djis lesa bo Beibel, no djis lanta meinta hasi orashon, pero pone bo fe den práktika. Praktiká amor, praktiká stima bo próhimo manera bo mes, praktiká duna, praktiká yuda, sirbi, praktiká papia korigí den amor, praktiká papia bendishon riba otronan, praktiká hasi orashon pa otronan, praktiká bai i konta di e bon nobo. Praktiká. Praktiká stima Señor bo Dios ariba di tur kos. Pone esakinan den práktika. Obedesé e palabra i kumpli ku Señor su mandamentunan. E mensahe ta importante. Bo tin ku skuch'é, bo tin ku les'é. Pero, e palabra ta bisa nos, fe sin obra ta morto. Pues si bo ta kere, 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 pero si bo no dal e stap, bo, bo no a hasi nada. Atrobe, e kerementu e rei tabata en bano. P'esei awe nos ta papia di obediensia, pasobra si bo kere ku Señor por hasié pa bo, pero si e bisa, Ok Vanessa, mi ta bai hasi e lokual bo a pidi mi, pero abo tin ku bai i fonan, anto krusa kaya, primi bèl di e bisiña, anto bis'ele, Cristo ta stima bo. Anto mi ta kere ku Señor por hasié pa mi bèrdat, pero abo ser ta kai, anto bai sigur e bisiña ta drumi kaba tambe. Mañan of ya mi ta wak. Bo por kere ku Señor ta bai hasié pa bo, pero bo no a obedesé, bo no a kana, bo no, bo fe no a mustra akshon, anto e ora ei, ya, e ta en bano paso fe sin obra ta morto. Awor mi no ta, mi ta bole bisa sakrifisio no ta bal mas ku obediensia, obediensia ta bal mas ku sakrifisio. Paso bo por ta obra so tambe sin fe. Tur ta kana huntu. Bo tin ku kere sin mira, bo tin ku dal e stapnan, bo tin ku obra, bo tin ku hasi bo bon obranan. Awe mi ainda mi yu muhé chikitu, esun di seis aña, e tabata wak alabansa na televishon, anto e palabra ta bisa, òf e kanshon ta bisa, Bo tin ku bria, bo tin ku bria i laga bo bon obranan bria pa asina bo por halsa Señor su nòmber. Anto mi ta pensa, Sí, pero si nan ta bisa, fe sin obra ta morto. Pero no, bo tin ku, bo tin ku laga atrobe na Señor su honor i gloria. No manera tin hende ku ta bai, por ehèmpel, un par di video riba TikTok, nan ta bai mustra ku nan a duna un hende di kome, anto nan ta graba te den su kara, Sí, toma, toma un dòler. Sí, bo sa wak kon master mas e koki? No, no asi. Fe i obra. Bo ta un hende ta mira bo i e sa. E hende ku bo a hasi e bon obra p'e, e sa. Abo ku nan nos bisa si ta ami ku mi kasá ta hasiendo bon obra, nos a bai, nos a hasi e bon obra, ami sa, e sa, e hende ku a risibí e servisio sa. E ta mira Señor bria den bo. Bo no tin mester di broadcasting manera si bo sa ami a bai anto mi hasi tal tal kos, mi a graba, mi a mustra. Si ta esei Señor a manda bo hasi, esei bo ta hasi. Pero no ta nesesario pa bo broadcast. E hende ku ta risibí e obra fi bo, e hende ku ta risibí e bon obra, e hende ku a risibí e donashon, e hende ku a risibí e yudansa, e ta mira Señor bria den bo. Pa e e testimonio ta. Kisas e a hasi un orashon den lágrima a bisa, Señor, kon mi ta hasi kome? Kon mi ta hasi buta kuminda riba mi riba mesa pa mi yunan? Kon mi ta hasi? Anto e Señor a bisa abo, Vanessa, Hey, pasa supermarket, kumpra un par di kos anto hiba pa tal kaminda. Anto e abo, obediente, bo ta bai i bo ta hasi esei i bo ta hiba e tal kaminda. Abo a obedesé i e hende su orashon a wòrdu kontestá. Abo a mustra ku bo ta someté bo mes di kurason na Señor su boluntat i p'esei bo ta obedesé. I e hende a haña un testimonio bibu kon el a hasi orashon kon un hende a bini ku un sako di supermarket ku kos den dje. Anto asina Señor ta obra. Pero nos tin ku obedesé pasobra nos no sa ken su orashon nos ta bay sta kontestá dor di obedesé Señor. Amen. Dus e ora ei, awe nochi, si mi por laga bo ku un, na nos bisa un konseho ta pa bo permití Señor dor ku bo tin komunion kuné, anto bo ta atento na su bos, ora Señor bisa bo, hey, move, dale sta. Permití Señor duna bo guia, duna bo direkshon, anto abo na e momento ei obedesé i demostrá bo amor i konfiansa total ku bo tin den Dios. Anto e ta fásil pa bisa, ami ta bisa ku e ta fásil pa bisa, paso mi a kaba di bisa ku e no ta fásil pa hasi, pero bo tin ku konfia, bo tin ku kere sin mira, bo tin ku ta willing na someté bo kurason kompletamente na Dios su boluntat. I asina permití Señor usa bo pa Su honor i gloria, pa e Reino. So al final, e meta prinsipal ku nos tin komo kristian ta biba bon pa ora Kristu bin nos bai kuné. Pero biba bon ta enserá kumpli koutelosamente ku e mandamentunan. Bai i yuda, bai i plama e bon nobo. Permití Señor usa bo pa Su honor i gloria. Señor ta duna donnan, ta duna regalonan. Señor ta ta duna nos tur e toolsnan. Nos tin ku skohe diariamente si nos ke permití Señor usa nos pa Su honor i gloria. I nos ta usa nos donnan, nos talentonan. Wow, hopi, hopi, hopi bia nos ta pensa manera, ya, ami por gewoon kanta. Òf no, mi mi por hasi obra di man. Ah no, mi gusta mucha. Tur e kosnan ei ta un don ku Señor ta duna bo. No ta tur hende por traha ku mucha. Tin hende ku bo ta mira nan di aleu ku esei ta un don di Dios. Mesun kos kantantenan ku ta subi alabá anto ku nan kurason ta asina dip someté na Dios ku bidanan ta kambia. Almanan ta wòrdu transformá, kadenanan ta kibra. Pasobra esei ta un don ku Dios a dun'é i e ta usand'é na Señor su honor i gloria. Ta asina mi por keda menshoná hopi kos, arte, trabou. Si bo ta tin hende ta bai nan trabou ku asina tantu plaser, ku asina tantu amor tur dia di nobo, ta un don di Dios. Ku si bo ta lanta mehinta anto bo tin asina un plaser den bo kurason pa bo bai bo trabou, ora bo yega bo ta asina bo ta haña gewoon je krijgt er energie er ervan, manera nan ta bisa na hulandes, bo ta haña energia di bai bo trabou, den kuido, kualke trabou. Por ta asta den bou, bo ta bai bo stima asina tantu traha kos ku palu ku bo ta bai trabou tur dia, Señor ta usa bo kreatividat pa hasi otro hende felis. Un hende ta bin ku un design, ey, e mi ke e kashi aki. Bo ta bisa, si, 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 bo ta trae ku asina tantu amor, bo ta hinka tur bo kurason den e kashi, bo ta hib'é pa e hende, e hende ta asina, e hende ta saka potret, wak, mama wak, tata wak, asina. Esei ta trese felisidat na otro hende, anto e ta un don ku Dios a duna bo. Anto asina nos por keda menshoná tur kos ku Señor ta hasi. Pero obediensia ta esensial. Pasobra nan nos bisa ku Señor a duna bo un don di traha ku palu, pero bo ta pretendé ku bo tin ku bira sekretario di gobernador. Bo no ta kanando den obediensia. Anto kere mi por ta den kuminsamentu lo bo tin, ah, ah, leuk, si, mi ta traha e trabou ei, si. Pero bo kurason ta keda yama na e tayer di palu. Ora bo pasa dilanti dje tayer di palu, bo kurason ta hasi doló pasobra eigenlijk Bo no ke ta sekretario di gobernador. Ta kashi bo ke bai traha. Obedesé, bai traha e kashi. Anto mi ta bisa esaki pasobra hopi bia ántes, awoki no mas, hopi bia no, ántes ora nos tabata hóben òf nos mamanan tabata hóben, e mama ku e tatanan por a pone hopi preshon, bisa no, bo tin ku bira dòkter, no, bo tin ku bira, bo ta bisa karnisero, bo tin ku bira, bo sa, bo tin ku keda ku e kompania ora ami bai. Pero no ta tur hende ta nasé pa ta e loke nan tata tabata. No ta tur hende, ami ta pasando den e kos aki awor i ta bisa, sí, no ta tur hende ta lantá pa ta manera si un voorbeeld si mi mama tabata kosedó, no ta nifiká ku ami mester ta kosedó, pero e tempu ei sí, bo mama ta kosedó, abo ta kosedó, bo yu ta kosedó, ñetu ta kosedó, tur hende ta kosedó. Pero awoki, Señor ta duna nos tur diferente don, bo mama ta kosedó, abo ta trahadó di pan. Asina. Anto e ora ei, dor di kumpli ku e don ku Señor a duna bo, bo lo bo tin plaser tur di bo no ta traha ni un dia den bo bida, pasobra tur dia lo bo bai i lo bo kumpli ku bo hòbi ku henter bo kurason, Señor mes lo duna bo goso. Pero nos tin ku ta Nos tin ku ta konsiente, nos tin ku hasi orashon, nos tin ku bisa Señor, Señor kiko ta e lokual ku bo ke pa mi hasi? Paso awoki mi ta traha akinan, anto mi no tin plaser mas den e trabou aki, ta mi tin doló eigentlik. Tur dia mi ta bai trabou tristu, mi no ke. Por fabor mustra mi kiko ta bo boluntat pa mi bida, kiko ta e trabou ku mi tin ku buska, kiko ta e kos ku mi tin ku hasi, anto asina bo ta bai bèk i diskubrí kiko bo kurason ta bati p'e. Kiko ta e lokual Señor a buta den bo kurason pa bo? Anto tur esakinan tin di aber ku obediensia. Pasobra ora Señor bisa bo, Oke, no, ta trahadó di pan bo ta, bai habri un bakerei. Anto e ora ei bo tin ku obedesé, pasobra ta bo a puntra Señor kiko e ke pa bo bai hasi. Anto ora bo ta bai habri bo bakerei, kuminsá traha bo pannan den obediensia. Anto einan Señor lo floresé bo, pasobra bo ta hasiendo lokual ku Señor a pidi. Anto bo bakerei yama bakerei Dios ta bon, anto tur hende ku bini riba bo pannan tin un versíkulo, tur hende ku bini ta drenta den bo bakerei tin alabansa ta toka, anto asina bo ta evangelisá, bo bakerei ta un tool ku bo ta usa pa Señor su honor i gloria. I bo ta kontando di e bon nobo den bo trabou tur dia dor di hasi e kos ku bo ta stima. Amen. Dus e ora ei, laga nos ta konsiente ku obediensia ta bal muchu mas ku sakrifisio, pero ku fe sin obra ta morto i ku nos tin ku Demostrá nos amor i konfiansia, konfiansa den Dios dor di obedesé i kumpli ku su mandamentunan koutelosamente den nos bida diario. Awe nochi, Señor, danki pa ministrá na mi mes kurason, pero tur honor i gloria na Señor. Paso. Obediencia ta bini for di un curason cu ta alinea of ke ta alinea cu Señor su boluntad. Y dor cu bo curason ke ta alinea cu Dios su boluntad, bo ta zorg pa bo haci loke Señor ta bisa. Anto Deuteronomio 28, uno y dos ta mustra nos precies Kiko ta pasa si nos skucha di Dios i kumpli koutelosamente ku su boluntat i su mandamentunan? Obediensia ta parti esensial di nos fe. Paso, bo no por dal stap den fe dor di kere sin mira, dor di hasi sin duda, si bo no obedecé. Pues e ora ei, laga Señor permití Señor drenta i guia bo, mustra bo kiko ta su boluntad pa ku bo bida i abo. Ku ku balentia skohe pa kumpli i kana den Dios su boluntat. Ku balentia i kurashi skohe pa obedesé Señor i hasi e lokual e ta rekerí òf e ta pidi di bo. I pa bisa ke ta pasando den e kos aki awor aki, if nan nos konfia Señor ku bo tambe lo haña e balentia, e kurashi pa bo por dal bo stapnan den fe konfiando Dios pa bo por logra tur lokual Señor ta poniendo den bo kurason pa bo hasi awe nochi. Promé ku bo drumi bisa Señor, duna mi e kurashi i e balentia pa mi por dal mi stapnan den fe, keriendo sin mira i hasiendo sin duda. Gloria na Dios. Men, awe nochi e ora ei nos a papia di un Samuel diesinku, bintidos, kual ta bisa obediensia ta bal mas ku sakrifisio. Nos a papia tambe di Juan dieskuater, diesinku. Nos a papia di Deuteronomio bintiocho, versíkulo unu i dos. Nos a papia tambe di Hakobo unu, bintidos, òf si bo tin Beibel Santu, esei ta Santiago unu, bintidos. Santiago unu, bintidos a bisa nos pa no gaña nos mes dor di kere ku djis skucha Palabra di Dios ta sufisiente, nos tin ku pone e mensahe tambe den práktika. Amen. So e ora ei, laga nos pone e mensahe di awe nochi den práktika. Laga nos obedesé i kana den Señor su boluntat pa ku nos bida. Anto si bo tin gana, bo ta lesa Deuteronomio 28 versíkulo 1 te ku 9. Na mi verifiké pa mi por Na mi verifiké pa mi por duna bo e kompleto. Deuteronomio 28, versíkulo 1 te ku 9. Einan bo ta mira e ora ei ku e ta bisa bo, Tende bon di Señor boso Dios i kumpli kuidadosamente ku su mandamentunan, pasó e ora ei tur e siguiente bendishonnan lo baha riba bo, anto di Di dos pa nuebe e ora ei e ta spliká bo presis kiko ta e bendishonnan i kon Señor lo bendishoná bo si bo kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan i skucha bon di Dios, kual eigenlijk ta tradusí na obedesé Dios. Amen. Dus e ora ei Deuteronomio 28 1 pa 9 ta boso huiswerk pa boso mes awe nochi. Boso lesa Deuteronomio 28 1 te ku 9 anto e ora ei lo bo komprondé dikon Señor ta bisa ku obediensia ta bal mas ku sakrifisio. Anto e ora ei lo bo komprondé ku tin hopi di gana dor di obedesé Señor i kumpli kuidadosamente ku su mandamentunan. Amen. Awor ki e ora ei, awe nochi nos a papia tokante di obediensia. Obediensia ta bal mas ku sakrifisio. Obediensia ta demostrá nos amor i konfiansa den Dios. Obediensia ta bini for di un kurason ku ta alineá ku Señor su mandamentunan. Señor su boluntad y e locual a toca mi awe ta. Obediencia ta enfatisa cu nos ta willing Señor yuda mi. Aha. Obediencia ta enfatisa cu nos ta willing pa somete di curason na Dios su boluntad y nos ta dal e stapnan den fe dor di kere sin mira i dor di hasi sin duda. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Amen. E ora ei, awe nochi, Señor yuda mi. Awe nochi e ora ei. Laga nos sera nos anochi. Konfiando ku Señor su boluntat ta bon pa nos, Señor su plannan pa ku nos bida ta plannan pa halsa nos. Si nos someté na Señor, e ta bisa, Humia bo mes i Señor lo halsa bo. Someté bo mes na su plan i e lo kumpli ku su promesanan na bo bida. Señor su plan ta pa un futuro yen di speransa pa nos. Anto e ta bisa nos si nos busk'el ku henter nos kurason nos lo hañ'é. Anto kere mi Señor no ke nada malu pa nos. Señor su propósito pa ku nos bida ta pa kosnan maravioso, kosnan bunita, kosnan ku bo no por pensa òf imaginá. E palabra ta bisa nos mas di loke ku bo por pensa òf imaginá. Esei ta lokual ku Señor ke hasi pa bo. Pues, mas di loke bo por pensa. Abo ta pensa un flor, Señor ta pensa un bòshi flor. Abo ta pensa un kas, Señor ta pensa un vila, un mansion. Abo ta pensa un kabai, Señor ta pensa 25. Ke men, lokual ku bo ta pensa, bo ta kere ta bo plan, esei ta bo plan, pone esei na Señor su pia. Pone bo plan den Señor su man, pidi Señor pa abo por someté di henter bo kurason i pa abo e ora ei konfia Dios su plan i permití Señor e ora ei obra den bo bida pa bo por mira Señor su maraviyanan. Amen. Mi ta yama bo hopi danki pa bo por a bini huntu ku mi awe nochi pa nos por krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Mi ta Mi orashon ta ku awe nochi padilanti nos lo ta muhernan, hòmbernan fuerte i balente pa e Reino i nos lo obedesé i kana den Señor su plan i yamada ku e tin pa nos bida. Ku tur lokual nos a hasi lo ta pa Señor su onor i gloria i Señor na su banda e ora ei lo kumpli ku su promesanan pa su honor i gloria. Danki pa a join awe nochi pa nos keda enkurashá otro, pa nos keda krese den nos kaminata ku Dios. I mi ta invitá bo pa djasabra awor por bini live. Nos live di djasabra awor lo ta seis or di atardi, kaminda nos lo tin un programa hopi bunita. Nos lo presentá un buki ku ta traha spesialmente pa hende muhé. No ke duna muchu detayes mas, pero mi ta invitá bo pa bo tei presente durante di e live aki, paso lo ta algu sumamente bunita, lo bo eksperensiá i lo bo lo bo tin komo ganashi e buki aki, paso kere mi e lo ta di bendishon pa bo bida, pero mi ta invitá bo seis or djatardi Djasabra awor mi ta traha un event riba TikTok pa bo por drenta den dje, pa bo por reserva e ora, ya e bo manda notifikashon pa bo. Pero djasabra awor seis or nos tei live huntu ku un invitado i esaki lo presenta su buki i nos lo papia un ratu tokante di su testimonio, kon el a trese e buki na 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 nos bisa na realidat i kon Señor a hasi esaki p'e. Pues mi ta invitá bo un bia mas djasabra awor djesun segun mi djasabra ta seis or djatardi pa bo bini live huntu nos kana den e presentashon aki di e buki i mi ta spera e ora ei di mira boso djasabra awor seis or en punto. Bon. No ta deseá, no ta sobrá mi nada otro ku pa bisa bo un felis anochi i pa bisa bo pa bo sea bendishoná. Nos ta topa djasabra awor. Felis anochi.